Komunidade afetadu Fomento 2 lamentavel ho asaun eviksaun husi governu liuhusi SEATOU, tanba sobu sira-ne'e hela fatin sein notifikasaun ba sira. Liuhusi konferénsia imprensa tersa-feira iha loron 7 fulan Janeiru tinan ne'e, iha Fomento 2, portavós nu'udar mós vítima ba eviksaun, Francisca de Jesus Sarmento, hato'o preokupasaun kona-ba asaun eviksaun ne'ebé mak SEATOU hala'o hasoru sira-ne'e. Vítima eviksaun husi Fomento 2 ne'e lamenta tanba ekipa Sekretaria Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, SEATOU, sobu sira-ne'e hela fatin la iha notifikasaun antes. No asaun eviksaun ida-ne'e halo vítima sira sente lakon buat hotu, liuliu labarik sira ne'ebé sei eskola ne'ebé hela ho família sira. Nune'e, sira husu ba governu tenke kria kondisaun di'ak ba sira, hafoin muda sira, atu sira bele hela fatin ne'ebé dignu. Aleinde ne'e, vítima sira mós presiza tebes kompensasaun husi governu. Ha'u hanesan portavós, ha'u, iha ne'e ha'u hakarak atu ko'alia no, ou ha'u atu lee sai ami-nia preokupasaun ne'ebé mak daudaun ne'e ami sente hela iha ami-nia rezidénsia. No iha ne'e, ha'u lee sai ami-nia preokupasaun. Di'ak, ami husi komunidade Fomento 2 lamenta ho asaun husi SEATOU nian ne'ebé sobu ami-nia uma sein fó notifikasaun. Ida, ami lakon ona ami-nia uma no ami-nia oan sira-nia eskola. Rua, ami hein kompensasaun husi governu. Tolu, labarik sira ki'ikoan agora tempu udan hamriik iha mahu-been okos, hodi afeta ba labarik sira-nia saúde. Haat, ami presiza fó espasu tempu hodi ami bele sobu ami-nia uma, hodi ami bele aproveita sasán ne'ebé sei bele uza. Di'ak, ikusliu ami sobu ami-nia sasán atu lori ba ne'ebé? Líder povu di'ak ida ami koopera ho governu hodi sai husi fatin ida-ne'e, maibé governu tenke kria kondisaun mai ami hodi nune'e sasán ne'ebé mak ami sobu bele tau iha fatin ne'ebé mak ita-boot sira prepara mai ami. Agora daudaun ami komunidade husi Mota-Ibun ne'e ami hasai hotu ona ami-nia sasán, maibé ami presiza tebetebes mak governu nia kompensasaun mai ami. Dadeer-saan ami toba hela mak sira mai avizu nian de'it dehan hasai sasán hamamuk fatin. SEATOU mai ko'alia ami dehan bainhira kuandu ami sai husi ami-nia fatin ne'e ami sei hetan notifikasaun no sira sei fó tan ami toleránsia 30 dias. Maibé realidade foin lalais iha tinan foun iha dia 1, 2025, sira mai derrepente de'it katak dehan mai haruka ami halot sasán hodi hamamuk fatin. Reportajen Novai Magno, Matias da Costa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.